Once again. Evrakları getirdim Artuk Bey. Masaya bırakasın Maria Hatun. Hanlı Pazar'dan Çavdar atlarını çekmişsin. Ne etmek istersin Turgut Bey? Beylerimle de istişare ettim. Çavdarlar olarak gayrı bu topraklardan göç edeceğiz. Kaledeki Çavdar alplerini de çekeceğim. Ertuğrul Bey'imizin buyruğu olmadan kendi başına iş yaparsın. Densizliğin boyunu aşmıştır. Yarı yolda bırakırsın bizi. Bamsı diline hakim olasın. Turgut Bey, Bamsı, bırak Turgut Bey bildiği gibi yapsın. Biz elbet başımızın çaresine bakarız. Hanlı Pazar'daki alpleri kaleye çekeriz. Yok. Yok Artuk Bey. Meğer içimizdeki en büyük hain senmişsin. Ertuğrul Bey'ine, kardeşlerine, obana ihanet edersin. Kibrin, cehaletin yüzünden hatunumla balam can pazarına düşmüştür. Yeter Bamsı! Yeter! Ben obam için en iyisi neyse onu yaparım. Hatunumla balan içinde olan oldu gayrı. Ben daha ne yapayım ha? Ne yapayım? Bamsı! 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 Yapmayasın. Dur, yakışır mı size? İyi misiniz? Davamıza ihanet ettin! Hainsin sen! İhanetini affetmeyeceğim! Affetmeyeceğim ihanetini! Hainsin sen! Hainsin sen! Hainsin! Hainsin! Bamsı! Hainsin! Bamsı bırak! Bamsı bırak! Bamsı bırak! Bamsı bırak! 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 Turgut, bismillah! Hainsin sen. Turgut! Hain, hain, Turgut abi! hain, hain, hain o. Hainsin sen. Ne ettin sen? Hain, hain. Ne ettin Bamsı? Kardeşinin canına kıydın. Yok, yok. Hain de o, kardeşim değildir o. Hain de o. Haindir, kardeşim değildir. Kardeşim değildir. Toplar! Bamsı abi yakalaysınız. Turgut Bey öldürdü. Yok. Artuk Bey. Yok. Hain de o. Artuk Bey. Hain de o. Bu hadiseyi kimse bilmeyecek. Birlik bozulmamalı. Düşmanlarımızın kulağına gitmemeli. Şimdilik bu mesele burada kalacak. Eğer ki içinizden biri tek kelime ederse hepinizi öldürürüm. Anladınız mı?
Götürün onu.